이래 잡으나 뭐 아이 짝사바 하우자라기 인상디 아이나 사바부딩 엄자가 인상한테 좀 하피바도네 아이디 좀 밤자가기 다이로마 좀 똥바기 또건 나 봄바마 musa alulomba ma tiya ma naringa kangoma nasi dalom to tawjagi sajibu gi Nongma Panba Cheiraoba Nongma Panba sida Cheiraoba si ipa ipu ibien jingdi Nongma Panba da Cheiraoba de aduna ahanjingdo leitrabanina masa mama oiba aikoina Nongma Panba sajibu khudingi Cheiraoba si ire sapuna ho tomba yaima hanjao hogalo ngasidi sajibugi Nongma Panba Cheiraoba ni oh yahau thengba phate khana chaina ba langba phate ko jahi ama khanai langi haini phate nakhoi ahum yopak amamam paraga ngongi akoibada hauriba uwa singjigi makhongda yopak yolai amamam hapamu aduga hairamu hantaki Nongma Panba Cheiraoba si dagi mathangi Nongma Panba Cheiraoba da naka nasa nareng yamna phau hairamu wapan phau sauna phaba oyo hairamu o imoksa hogalo ngasidi yahu thengba yade ko sumban yang kok paiba yadabani noibu ngarang da thabo khudimok loisalo haibadu torabro phau ching khaiba khorpa o loijare ikubo o lamtu a thongam bo wai te thokduna pung tara nangnaba lai sak thadokadabani adugane ngonungdane ngonungi ichin naw mayam sidane injang mathem landuna saminagadabani ko ire sapuna ma haujikti aikhoisu laining thau je Nongma Panba khudingi ngongi manamasing angamjabado kasi laining thaudagi hena luba lai leite athi ana yaukadaba punama laining thauna kambiri bani o lamgi laina hai mana pamjaba imungdugi khalakta ngairiba mathor karakwa lesaba khang kaya se piu hai laining siba naba thoknabagi maramda do laining thauna yadadi amatta imungdugi te kaiba tawde hai aduna e sapuna akhoisu Nongma Panba da Cheiraoba se Nongma Panba khudingi angamjaba laining thauda mana masing kapiu ko lagle sajibu Nongma Panba Cheiraoba lagle Cheiraoba Nongma Panba kalasine mathelukoi kalasine mathelukoi heiri heiyai kalasine kombirai kusum lei yumthong khuding kasaba thonggan khuding kasaba yumthong khuding kasaba thonggan khuding kasaba khoirum laigi nasomi nasom 짝사바 loisanjare amuka hana ire sapno ku khoramjare